zoo yom. Hnub no kuv yuav los tham txog kev khos xas nas tom Facebook na yom. Tej zaum muaj coob coob leej tus, muaj ntau leej na yom, tej zaum nej kuj paub nej siv Facebook na yom, nej kuj paub lawm tab sis mas yog muaj ib co nej tsis tau paub na yom, txog kev khos xas nas tom Facebook tias zoo li cas na yom, puas tau muag tiag thiab puas tau tiag na yom. Kuv sim los tau muag tiag thiab nws laib tiag na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg muag khoom na yom, txhob nov qab los siv Facebook khos xas nas na, Facebook los sis khos xas nas nws kuj pab tau koj muag khoom laib thiab. Yog tias leej twg tsis tau paub na yom, ces los saib daim video no na, kuv yuav los qhia txog kev khos xas nas tom Facebook na yom. Tej zaum daim video no kuv yuav los qhia ntev me ntsis tab sis mas nej phab nyam saib thiab, kuv yuav los qhia txog nej khos xas nas tom Facebook tias nws zoo li cas li cas na yom. Yuav los qhia txog tus nyiaj tom Facebook thiab los khos xas nas tom Facebook. Ib yam li tias lawv cov muag khoom na yom, lawv tau muag, koj twb tsis pom lawv los laib xuas tom Facebook tej los yog tom TikTok tej na yom, pom lawv los laib muag ces yog lawv khos xas nas xwb na. Ib yam li lawv los muab lawv cov xim khab ntawd khos xas nas na yom, lawv ua ib daim video los yog ua ib qho ntawd na yom, khos xas nas ces yuav muaj neeg xom cai na, ces lawv yuav tau mus ces nws yuav xoo qhob khuam ua toj rau lawv na yom, nws yuav xoo qhob khuam tau no mas rau lawv, los yog tias lawv yuav xoo qhob khuam tuaj rau yus, lawv sau ntawv tuaj rau yus los li cas los yeej muaj na. Qhov no peb mam li los mus saib ntej tod, kuv mam li los mus qhia peb. Nej pab nej lub app Facebook na yom, kom nws tawm nab taaj Facebook kiag hauv nej lub app no yom. Thaum yog tias nws tawm zoo yam kuv nab no los na, ces nej cov yog tias nej los profile, kuv tus Facebook no ces kuv yuav los profile thiab kuv yuav muab pim ua ib yam li ສ່ວນຕົວ na yom, ces yuav tau mus pab na. Ntawm no ces yuav tau mus pab ປົດລັອກ profile ua ntej tso, koj mam li los tso ໝວດໝູ່ອາຊີບ ທີ່ laib na. Ntawm no ces kuv yuav los mus ປົດລັອກ profile ib yam kuv daim nab profile ntawd kuv muab los lawm ces koj tsis xam maj los mus pab ua ສາທາລະນະ tau, koj yuav tsum tau los mus ປົດລັອກ koj thiaj los siv laib na yom. Yog tias nej cov nyiam nyiam muab profile los na, nej khuam los mus muab ປົດລັອກ na. Thaum nej ປົດລັອກ tau ib yam kuv no na yom, ces nej los mus rau ntawm qhov peb khij os, peb khij no ces nej los mus ntawm no ces nej yuav los mus ເລືອກ qhov tias ເປີດໝວດໝູ່ອາຊີບ no. Ces thaum no ces cov tau tau mus no ces nej tsis tas an na, nej cia tau qhov tias ເປີດໝົດ xwb. Nej tau qhov tias ຖັດຕໍ່ໄປ xwb na yom, nws yuav muaj rau nej, nws ຖັດຕໍ່ໄປ na. Nej tsis tas yuav na, nej qhov no ces nej yuav ເລືອກ ua ສາທາລະນະ os. Nej muab ເລືອກ ua ສາທາລະນະ tau na yom, ces nej ຖັດຕໍ່ໄປ na yom, nej ຖັດຕໍ່ mus na yom. Nws tag nrho qhov no na yom, ces nws ຖັດຕໍ່ mus ces nej tus Facebook no nws thiaj yuav xaab tau lawm daim rau nej os. Kuv tsis paub tias xyov lawv cov Facebook lawv yuav pauv qhov no lawv pauv cas, tab sis kuv tus ces kuv pauv no xwb. Ces thaum nej xaab tau no na yom, ces nej ok tag na, ces nws zoo li no, ces nej thom qhov nab no mus na yom, ces nws tawm ua nab profile rau nej ces nws yeej siv tau na. Qhov no ces nej ເລືອກ qhov twg los yeej tau, tab sis nyob ntawm kuv ces kuv ເລືອກ qhov thib ib xwb yom. Ces tawm tsuag ces nws pha nyuaj me ntsis thiab, tej cov mas tej zaum nws ib yam nej muab ua ສາທາລະນະ tab sis mas nws tsis, nej muab nkag ລະບົບສ່ວນຕົວ na ces nws yuav tsis tawm qhov tias ເປີດໝວດໝູ່ອາຊີບ rau nej thiab, nej yuav tau mus muab qhov ntawd ຕັ້ງຄ່າ thom qhov ntawd nws thiaj tawm rau nej na. Thaum nws tawm li no na yom, ces nej yuav pom ib qho lawv tso ib lub tias ໂຄສະນາ no na, nej mus rau qhov tias ໂຄສະນາ na. Mus rau qhov tias ໂຄສະນາ na yom. Thaum koj mus qhov ໂຄສະນາ no na yom, nws yuav muaj ob thaj rau koj ເລືອກ xwb na yom. Nws yuav muaj ob qho uas koj ເລືອກ ntawm no, qhov thib ib thiab qhov thib ob na yom. Qhov sab saud ces yog nws kuj yog ib qho ໂຄສະນາ ib yam tab sis yuav yog koj cov ເພື່ອນຍິງ nyob rau Facebook ntau dua na. Zoo yam kuv qhov no kuv nkag mus ces nws zoo li no xwb, ces kuv tsis kheev siv ib zaug los na qhov sab saud na. Qhov sab hauv no, qhov lawv tias ສ້າງໂຄສະນາໃໝ່ na yom, ces qhov no mas kuv siv tas li os. Kuv kuj nyiam nyiam siv thiab na, muaj cov phooj ywg lawv, cov phooj ywg lawv na yom, lawv xa video tej kuv los lawv tias kom kuv pab nkag mus rau hauv lawv tus Facebook mus ໂຄສະນາ rau lawv thiab, lawv ຕ້ອງການໂຄສະນາ tab sis mas lawv nkag mus xyov cas lawv mus ໂຄສະນາ tsis laib na yom. Ces kuv pab ua mus rau lawv. Ntawm no ces cov ເມນູ ntawm no ces yog ໂຄສະນາ, lawv muaj cov ເມນູ nyob rau ntawm no, koj ໂຄສະນາ qhov thib ib ces ອັດຕະໂນມັດ, qhov thib ob na yom, Yog es cov neeg nkag mus saib koj tus page qhov thib ob thiab qhov thib peb no ces cov neeg nkag mus saib koj tus page kom ntau coob xwb na. Ho qhov thib plaub ces cov neeg es lawv yuav khoom es lawv hu koj los yog cov neeg lawv hu koj noog koj qhov ສິນຄ້າ ntawd. Qhov thib tsib ces ເພື່ອນຜູ້ຕິດຕາມ es nyob rau hauv koj tus page yog tom Facebook xwb na. Qhov thib rau qhov no ces ib yam li tias cov ຂໍ້ຄວາມ es lawv nkag mus saib nws xwb ຕໍ່ອັດຕະໂນມັດ ntawd na, kom nws ntau thiab cov neeg es lawv yuav koj cov khoom ntawd xwb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws qhov ສຸດທ້າຍ no, qhov thib xya no yog qhov koj tso hais koj yuav muaj tau tsawg order nyob ntawm ib hnub na yom. Qhov qab no ces yog qhov ntawm koj cov order xwb na, koj yuav tau los ໂຄສະນາ txog ntawm koj cov ສິນຄ້າ koj qhov order ntawd na yom. Kuv tsis paub tias xyov nej puas kheev siv na yom, tab sis yog tias nej cov kheev siv na, nws kuj ໂຄສະນາ laib thiab na. Thaum uas nej siv nws ໂຄສະນາ na yom, nej ເລືອກ tau cov no tag na yom, ces nej ib yam li thaum nej, cov no mas kuv ແນະນຳ nej xwb, ces thaum yog tias nej xav pauv na yom, ces nej los mus taus rau qhov sab saud ces nej pauv xwb na. Ces nej los mus ntawm qhov ntawm no ces nej los mus ເລືອກ cov daim video los yog daim duab nej yuav ໂຄສະນາ xwb na yom. Nej ເລືອກ tau daim duab los yog daim video nej yuav ໂຄສະນາ ntawd na, ces nej ໂອເຄ xwb na. Nej ໂອເຄ los yog nej ບັນທຶກ xwb na yom. Thaum yog tias nej ເລືອກ tau daim video no na yom, ces nej ບັນທຶກ tau nej daim video os. Ces nej cia li mus qhov ບັນທຶກ daim video na, ces nej los ntawm no, tseem ceeb tshaj ces qhov nyob rau qhov hauv qab hauv no xwb na. Nej mus cov ntawm no ces yog tias leej twg muaj cov es nws khav khoob na yom, ces los mus ເລືອກ ntawm no. Tab sis kuv ces kuv ua qhov sab kuv ua rau nej ces kuv ua ແນະນຳ rau nej xwb, ces kuv los mus taus rau qhov twg yeej laib tag nrho na cov ntawm no. Ces qhov nyob rau qhov sab hauv qab hauv no na yom, ces qhov no ces yog qhov tseem ceeb heev, nej yuav los mus muag nej qhov khoom ntawd nyob rau es thaj chaw twg na yom, thiaj xav duaj rau nej thiab nej cov khoom ntawd lawv yuav ນ່າສົນໃຈ nyob rau thaj chaw twg na yom. Ces nej los mus taus rau qhov ntawd tias ເລືອກກຸ່ມເປົ້າໝາຍ no na yom. Ces thaum nej ເລືອກ tau ກຸ່ມ no na yom, ces nws yuav tawm li no rau nej, ອາຍຸ 18 xyoo txog 65 xyoo no. Qhov no yog ອາຍຸ, tab sis qhov no nej tsis tshua ສົນໃຈ yom, nej los mus rau qhov location na, nej mus rau qhov location ces nej los mus ເລືອກ qhov ສະຖານທີ່. Kuv nyob rau Nyab Laj yom, tab sis mas kuv los qhia nej ces kuv los ເລືອກກຸ່ມເປົ້າໝາຍ nyob ib yam li tom Nplog na. Ces kuv yuav ເລືອກ nyob rau ຫຼວງພະບາງ ທີ່ ອຸດົມໄຊ os. Kuv yuav ເລືອກກຸ່ມເປົ້າໝາຍ nyob rau ຫຼວງພະບາງ ທີ່ ອຸດົມໄຊ. Kuv yuav tso nyob rau ib yam li ob tug ແຂວງ no nyob ua ke na. Thaum nej tso tau ob qho ເປົ້າໝາຍ no na yom, ces nej ບັນທຶກ xwb na. Nej ບັນທຶກ xwb yom, thaum nej ບັນທຶກ tau na ces nws yuav tshwm ib yam li no na. Nws yuav tshwm ib yam li tias nws tshwm los rau nej saum qhov ntawm qhov ntawm no tias location no yom, nws tshwm los tias Laos no rau nej os. Ces thaum yog nej ເລືອກ tau li no na yom, ces nej mus rau lawv sab hauv na yom. Nej tos ib yam li ntawm qhov ntawm no yom, yog tias nej ເລືອກ tau li no na ces nws yuav muaj ib yam li nws yuav muaj ntau ntau qhov rau nej ua thaum nej los mus ໂຄສະນາ no. Yog tias nej siv khom na yom, tab sis peb siv xov tooj ces kuv siv xov tooj los qhia nej xwb ces nws yuav tshwm ໜ້າຕ່າງແມ່ no. Ces thaum nws tshwm qhov ntawm no na yom, ces nws yuav tshwm los li no na, nws yuav tshwm yog ib yam li nws yuav tshwm ຫຼວງພະບາງ Laos na yom, nws yuav tshwm tias ອຸດົມໄຊ Laos no rau nej os. No ces qhov chaw ສະຖານທີ່ nej ໂຄສະນາ xwb na. Yog tias nej yog ib tug neeg nyiam ໂຄສະນາ na yom, ces nej los muag khoom thiab nej tsis paub ces nej los mus siv siv, nej pom pab tau nej ໂຄສະນາ na yom. Lawv cov lawv muag muag khoom na yom, ces lawv yeej paub siv lub app no, siv lub Facebook no mus ໂຄສະນາ os. Tab sis mas ib co lawv kuj tsis tau paub thiab na yom, ces kuv thiaj los ແນະນຳ rau nej. Nej yuav ເລືອກ qhov twg los yeej laib ib yam na. Peb plaub qhov no nej yuav ເລືອກ qhov twg los tau ib yam, kuv ua rau nej ces kuv yuav ເລືອກ qhov rau ntawd ua ຕົວຢ່າງ xwb. Ces qhov tau mus no yom, ntawm qhov peb lub no yom, Facebook thiab Instagram thiab Messenger no yom, peb qhov no ces qhov yuav los ໂຄສະນາ rau koj, lawv yuav coj los ໂຄສະນາ rau koj tias ໂຄສະນາ qhov twg qhov twg na yom. Ces qhov Nyob sab saum no na yom, 1 โดลา ces lawv โฆษณา ib hnub, ib hnub ntawd ces 1 โดลา xwb, lawv โฆษณา ib hnub ntawd 1 โดลา xwb na, yog tsawg โดลา ces tsawg hnub na. Tab sis kuv yuav los mus เลือก โฆษณา no ces kuv yuav เลือก 1 โดลา xwb, 1 โดลา ces yuav laib li 4900 mus txog 942 mus txog 2070. Tab sis qhov xya ntawd ces yuav tsum 500 leej mus saib na, cov ยอดวิว los mus saib xwb. Ces tseem ceeb qhov laj laj ces yuav tsum yog qhov hauv no koj yuav tsum tau muaj es Mastercard บัตรเครดิต yuav los mus cais nyiaj na. Thaum koj los mus cais qhov nyiaj hauv no na yom, ces koj yuav pom qhov no na, ces koj los mus เลือก koj daim บัตร Mastercard no yom. Peb mas ib co mas nej siv Pixel One mas nej yuav muaj บัตรเครดิต thiab nej yuav muaj Mastercard huv, tab sis mas peb cov siv Pixel One xwb yom, peb tsis muaj บัตรเครดิต ces peb siv Mastercard xwb. Mastercard Virtual ntawd ces koj nkag mus ces hauv Pixel One ces nws yeej muaj, koj mus pov ข้อมูล ub no hauv yeej muaj, tab sis ntawm no kuv qhia peb siv Mastercard xwb na yom. Mastercard no ces kuv tus kuv twb siv os, ces kuv nkag mus ces nws tshwm li no los rau kuv xwb. Yog tias nej cov tsis tshwm na yom, ces nej mus qhov tias บัตรเครดิต los yog tias บัตรเดบิต no yom, nej mus qhov no ces nej เลือก qhov no ces nej nws yuav muaj qhov tias rau xwb บัตร thiab rau li ntawd. Yog thaum nej เลือก tau tag na yom, ces nej yuav tso nej เลือก tau tag ces lawv yuav txiav lawv nyiaj xwb, tsis yog nej yuav โอนเพียงทันที rau lawv, tab sis nej muab nej daim บัตร เปิดเจีย na yom. Ces เปิดเจีย สำลับ ntawd mas yog nej yuav เปิดเจีย hab lawv yuav txiav nyiaj tsawg lwm xwb na yom. Ib co mas nej yuav cia li ob lwm peb lwm, tej ib co yog nej yuav cia li lawv txiav ib lwm xwb ces nws ปิด lawm, nws daim บัตร ntawd yuav ปิด na, ces lawv thiaj yuav txiav tsis tau nyiaj yom. Kuv daim บัตร ces kuv daim Mastercard ntawd yom, kuv ปิด ces kuv yuav siv tsis tau ces lawv yuav sau tias ปิด no rau kuv. Yog tias nej cov บัตร nej siv na yom, yog nws tias เปิด na yom, ces nws los txog ntawm qhov สุดท้าย no ces เปิด ces nej สำลับ no, lawv rau nej qhov no tias สำลับ tab sis qhov no ces lawv mam li txiav lawv xwb na. Nej ua los txog qhov no ces nws tag li no xwb yom. Ces nej daim nej โฆษณา ntawd ces los txog qhov no ces nws tag li no xwb na. Ces nws laib os, nej tos ces nws ขึ้น thiab nej tos ces cov neeg lawv order nej cov สินค้า los yog nej cov li ntawd sau ข้อความ rau nej los yog tias โทรหา nej xwb na, nej tsuas yog tos xwb. Ces kuv tsuas yog ua rau nej saib ua ตัวอย่าง xwb yom. Yog tias nej saib nej ho tsis nkag siab los no ces sau ntawv los yog rau kuv tau na yom, kuv mam li los teb nej, los yog sau ntawv tom Facebook no rau kuv los yeej laib ib yam na, kuv mam li los teb rau nej los yog nej sau ntawv rau hauv comment no los kuv mam li los teb los nej tsis nkag siab qhov twg los ho sau ntawv tuaj kuv mam li los qhia nej daim video tau mus los yog sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia nej los laib na. Ua tsaug nej tseem pab saib kuv daim video thiab na yom.